Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa gurufór báiyain, beci beci cúkuriya, zedún guruf bát ókkol asó, onora koumor hókkor uore zodi awaz dódde óile, koumor hédmot goródde óile, koumore buzíbolla buli óre zodi mocuwara dódde óile, Allah tabaraka wa taala onorar mocuwarare kobul gorí louk. Amin. Ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Amin. Zine dilot kotá, mukot kotá awaz dódde óile, Allah taala tarare duniyar mazé hálak gorí dahók. Diyan awaz diba de, híyar baáre nái. Tui mor báiyain, Rohingya koum ekbare hácoror maçát fori baade, yián nofsir zomana aigiyói goi. E thaimor mazé foijjonto onorare besedde manúic ínore onora tuat gora foribó to. Hínore onora tuat gora foribó. Añáráre goru moic banai félaiyé, dec sára, koumiyot sára gulam banaiyé. Aijja 75 bosór foijjonto jenosaid gorédde kolom loiyóre. Tuáñrar dec koçé, tuáñrar hók koçé, tuáñrar rait koçé. Añáráre ar noóile Mog Bormaye mari faittó. Añárar hókkan loiyóre Mogore diyé, Mogor de asé gulamiyot ziyán niki asé, kolla namman de asé Rohingyare diyé. Te mor bazi ókkol beggúne zane de hotá. Tobíyo kella gulami tabbegiri ín cúri no faror. Sai hoó sai, 75 bosór gulami thinni de dibo. Hétolla. Añáráre murubbi ókkole hoil dibo, murubbi ókkole hoitó de. Hóde fukor manúic fosime zaibo, fosimottú zettu añc cúru goribo, hóde Mog hóde zaibo goi. Yián no fúno, ín tobe tabiine hoiyé hotá, murubbi ókkole hoiyé de hotá ín. Ar murubbi ókkole Bormis fonná no foijjó, kiyólla hoiyé de. Yián Arkan hóde yián Rohingyar zaga. Tuáñra Bormis zettót foribá, tuáñrare gulam zettót banaibó, tuáñra tabbe boni zaiba goi, kafer ói zaiba goi, tiyar mutiba hoiyé de beggún sóiyi hotá. Hétolla mor báiyain, ó mor bazi ókkol, alem, zalem, mastor, beggún añára uggúa foijjonto sóiyi nái. Añára sóiyi táitam, awam hóraf no óito. Añárar Rohingya koumor dol endilla sóiyi koum. Fiça háliyo, mara háliyo, odor uore táke de koum, dinor uore táke de koum. Ibáre borbad di félai de, ek aleme su ókkole, e damic de asé mastor ókkole. Íne Rohingya koumor zaga zobin húda hái, Arkanor zobin foijjonto besa kina gorí, aijja tará foijjonto dec sára boniyóre bar mulukor mazé dalali gorédde de, Rohingyar nam dóri dóri besa kina gorédde, magedde bana. Maga zettót bon ói giyé goi, te Rohingyar hók kúda no sar. Hók sára hóde tuáñrare añára manúic ín gola diyum. Héng hoiyóre fathi ókkol banai do. Hoto dhoilla fathi banar. ARSA ttú niyalaiyóre foisá diyóre beiman ókkol kiyá Musolman, iyá Rohingya koum de gulam boni giyé goi, doiyus boni giyé goi, iman sára boni giyé goi. Hé? Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé Kuran Córif dóri goliyóre baade de asé ki nam hoó, ARSA re hótom goríbolla besa kina ói, besa kina ói neli, baade híin fathi, fathir nam der. Tuáñrar dóil endilla doiyus ar asé né manúic? Hoçé fathir nam dódde. Fathir nam dile kene decór bútore nái? Rifujit kella fathi? Tuáñra zodi fathi óile decór bútore zo na. Fathir nam bilkúl no dóriba. Ar uggúa, ar usu 45 bosór foijjonto besa kina gorí hái. Dalal tabbe ókkole. RSO r namor mazé dhahait kudum banaiyé. Hókkor jomat no uçíbo, honó decólla matá óiya no uçíbolla. Aijja 6 bosór foijjonto bana ARSA re maribólla. RSO r nam loiyóre tíyaiye. RSO uggúa party buli. RSO uggúa party kiyamot bór boni no faribá. Añí onoráre aijja hoóidde. Kiyólla? Tuáñra duniyaré dhikar diyóre RSO hoó de íba hótom ói giyói Rohingyattu. Party nái. Party no tákar duara añáráre 2012 mazé genocide gorí faijjé de. 2012 mazé genocide gorí IDP camp zettót golar, Arakan Rohingya Salvation Army, decór de asé ki nam hoó, juwan ókkol uçí, iíne de asé ki goijjé de, party boinné de Arakan Rohingya Salvation Army. Híbar amir, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. 50 jamaat asé, 50 group asé. Tuáñra nafak ókkol ziín niki dec besa kina gorí háiyo, cúçi di felo, tuáñrare maf gorí dilo, koume maf gorí dibo. 50 partyr mazé, honó partyr mazé commander loiyóre hotá tire hoi, héçe golo goi, corom lagile. Ane lenda, lenda óiyore ane sokku hana, hana gorí di felo. Corom no lafan, dahá no zafan. Corom sára hotá. Kene Mogor héçe golor goi, kene military golor goi, ARSA re maribólla. Añára de hókkor party, hókkor party no uçíbolla de háit boni aicílam refugee mazé, Bangladecór mazé nationality loiyóre. Hókkor jomaat kene uiththé buli hoó, zettót mazé tarare dóijje, tuáñra Bormar hókumotottún dalali háiyo de. Zettót mazé dóijje, hoó de añára hoó de, iya, ARSA re mari félaibolla, tuáñra añárar ekká rasta gorí do. Héng hoi rasta loiyóre baade, Mondur mazé goli, sur dhahait bodmac ókkol, goliyóre de asé ki nam hoó, koumore de asé dhahaiti gorí, suri gorí, bodmaci gorí, zedún Ruáingar de asé sombot ókkol asé, beggún dhahaiti gorí loi, baade de asé, Bormaye zettót faiyé, buçur gorí Bangladec faraiyé. Tuáñra Ruáingar party buli kengóri boniba? Sa hoó sai, tuáñrar insaf tuáñra goró. Tuáñra Ruáingar party óndilla boni faittá. Añárar Amirul Muminin Sheikh Ataullah loiyóre mocuwara gorí, ói, añára age party accílam, party dobon ói giyé goi, hótom ói giyé goi, añára amottú uggúa party bonito sair. Tuáñra edda hottú, añára edda hottú mari. Toi híba party óde. Tuáñra yá Mog loi edde Borma loi miliyóre zodi tuáñra partyr nam dódde óile Ruáingga party íba manibo? Ó doiyus ókkol, corom no lage? Partyr nam dóitte. Honó party nái añárattún. Arakan Rohingya Salvation Army uggúa party asé de. Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. 50 group asé. Héçe zaiyóre join do goi mone hoilé. Hé hotálla, ar de asé koumore duhan oiddo, e Ruáingga koum, masum koum, beguna koum, ibare onora Mog loi mili, Bormar hókumot loi mili, mari félaiye de iín, iín de asé, maf gorá diya no zaibo, iínor tuáñrar saza háiba incáallah ek din ek din. Te hétolla tuáñra partyr nam no dóriba, party goittó mone hoó de óile, Arakan Rohingya Salvation Army 50 group asé de héçe bútore goliyóre ham goró goi. Hintu boinno. Hintu tuáñra zendilla niki Bangladecór mazé BNP asé, Awami League asé, hítara kiyólla Awami League ar de BNP boni aijjé, hítara jan diyé, mal diyé, Bangladec, Pakistanore alok goijjé, Pakistanottú alok goijjé. Hétolla duwá party boni faijjé de. Ín kiyamot bót táibo. Ziín nafak ókkol asé, ín hótom ói zaibó goi, fakkúno dode táibo party. Party honó hótom no óibo. Tuáñra yá hon hísabe partyr nam dórodde? Tuáñrar hók nái, right nái, kessú nái. Hon hísabe RSO r nam dórodde corom no lage, biyakkol ókkol? Ó, kessú kessú maincé tuáñrare gail di diyé de asé, beci yián beiziti ór bóle. Beiziti no ór. Kusulum cúna ende banai no fare. Eçe ekka ekka miyali diya fore. Toi dóro de. Tuáñra de Kuran ayat no fúno, hádis no fúno, din no zano, hétolla tuáñrare gail dile híyan fúniba. Híyan gom gorí fúniba de hétolla gail diya za de tura tura. Manúic doiyus boni zagói de íbar honó izzot nái. Hínore gail di fare. Ar uggúa honó RSO r maincóre gail diya zar né? Ar uggwá dindar alemoré gail diya zanné, dindar mastororé gail diya zanné. Iíne báippó. Hé hotálla, subi giri no kuwalé yó, kuñs subi giri odde kuwal odde híin, félai diyo goi kuñs subi gora. Aijja kuñs subi gori gori oro, aijja Rohingya koumoré gumra banai, din sára, koumiyot sára, uttor don no sinir, goru banai oro, aijja koumoré, aijja zulumor mazé félai de, haram mazé, maram mazé félai de. Hétolla Rohingya koum huciyar ói zogói, beggúne hátiyar dóribolla, di beggúne lori dóribolla kucíc goró goi. Híyan baade ar honó nai, zodi subi gori tákot dóile hé dure kaça háiba. Allaye hoódde, bálair hókum buraittú zodi no rukót dóile, tuáñra azab aile tuáñra basi no, bála ói basi no fariba. Añí bicí bála, añí kessú no gorí, fañs ottiya nomás fori táki, honó farti no gorí, honó kessú no gorí, na, añí honikka basi no fariba. Etolla nizor wotón loi zodi loi mone hoó dóile beggúne lari dógoi, hátiyar dóro goi. Incállah beggúne dóribo, ek din beggúnottún híyan buzó no táibo. Toi Malaysia, Saudi Arab, añárar Rohingya koum ókkol bicí asé. Rohingya no óileyo Rohingya nam diyóre ekam lor, kart lor, soli fare fán. Hétolla, intu yó zettór mazé lari di félibo, Malaysiattú zettór laribo, to nizor decór dase yad uçíbo de, ar yad no uçíbo. Gulamit mazé, bas uggwá gurfa faile, foicá faile, hái faille, beçi uggwá loi gúm zai faille, bas fura giyé híyan, híyan ayaci buli buzót deri, tuáñra híyan azadi buli buzót deri. Azadi ki cis, gulami ki cis, híyan cíko goi. Fura koumoré hoiddé. Honikore aijja bad di hoiddé no, beggúnoré hoiddé. Añárar koumor bútore, añárar koumoré zodi bodnam gorót dóile, añárar koumoré zulum gorót dóile, honó ki basi no faribo, honó no basi faribo, basi no faribo. E koum ibá, ibá cékuwa iye gorá no foribó. Koum ibá cékuwa goijjá. Añára zeto din hárai félaiyi, añára hétolla duk faiddi, hétolla fool ói giyói goi. Ziíne din háraiyóre koumor holla besi, matá besi, koumoré besi besi hár, ítarattú beci duk laibo. Rohingya koumottú ki asó? Zaga zobin asé, foicá hori asé, kintu onorattú no. Onorar no hín foicá. Zaga zobin onorar no. Gór onorar no. Aijja 75 bosór foijjonto tuáñra ar añáráre kolom loiyóre jenosaid gorí aiyédde, yiánor mazé ekkán gorí demak diyó né? Yiánor mazé zodi demak di faittá, tóile añárar iín añárar uore azab óiye dé, yián malumat óito. Ar kessú maincé añárar Amirul Muminin Cék Ataullar cékuwa goródde asé. Tuáñra cékuwa goródde hítara goru moic ókkole cékuwa goríba de. Zetará din hárai félaiye, goru moic boni giyé goi, binna musolman, hazinna kafer, besakina ó, dinoré besakina goré hítara. Tuáñrattú ki asé añárar héçe? Gór zali diyé Moge, Bormaye, kiyólla zali di faijje? Tuáñr rait nai, hók nai, gulam banai félaiye. Tuáñrar hók olla, rait olla, maittí de honnúa asé? Rohingya koumor elomdar ókkol de gorur fuain ókkol, ziín niki baár mullukor mazé dalali gorí gorí koumor nam dóri dóri, ora Rohingyar nam dóri dóri besakina gorí hoór. Koumor faida ki goijjó tuáñra? Tuáñra Rohingya koumor lidar nam dórodde no né? Beakkol ókkol, córom no lage? Tuáñra nesiniti hári loi félaiye de yá hoçé gila? Koumiyot hári loi félaiye de yá hoçé gila? Tuáñra gulam banai de yá hoçé gila? Tuáñra nize baze tarár loi besakina ói tuáñrar nesiniti hárai félaiyo, fura koumor nesiniti hótom ói giyói. Yá tuáñra halla matiba. Hoó de Mogor loi mili de. Ó bolotor fuain ókkol. Mogor loi kile milot de tuáñra? Tuáñra héde sitta niki? Tuáñra dec sára banai félaiye, koumiyot sára banai félaiye. Tuáñra hé decot táiran sa, Arkanor zominot táiran sa. Tuáñrar koumiyot hári loi félaiye, nationality hári loi félaiye, beggún hári loi gulam banai. Hítarallá keéngori milta, kile milta? Tará añárar nationality gán tará loiye, añárare gulam banaiye. Toi gulam keéngori milibo héçe? Tará zendilla, añára zedin héndilla óiyum, kanune, duniyair kanune, hókumotor kanune, hédin añára beggúnor milla. Duniyai Arkanor zominor mazé zetuwá koum asé, beggúnor loi milla. Tuáñra yad asé koumor muhálef, nizor wohúdalla, koumor muhálef gorí, koumore beggúnore hótom goríbolla ziín soór, tuáñra sáñt hone dibo? Jahel ókkole dibo dili. Jahel ókkole sáñt diba, jahel ókkol hótom ói zaibagói. Amirul Muminin ziba niki asé, Cék Ataulla, híba mumin ókkolor amir híba. Tuáñra beiman ókkolor amir no. Aijja party banor, hailla folana banor, hailla tosana banor, hín gosso kela niki? E gorur fuain ókkol. Há? Hín gosso kela? Mujahid kodin gosso kela niki? Party banor de. Rohingya koumor uggwá party salai no faror. Ammar tar uggwá party niya zurom diyóre, noiya manúic banadde bóle. Suddigga suddir munafekor fuain, dalalor fuain. Koumore duhaite ar zaga no fodde ne? Kiyólla héen goródde? Saf gorí hálak ói zaibagói. Saf gorí hálak ói zaibagói. Aijja koum dorbodor kiyólla giyói? Tuáñrar héçe dhullila gorí félai háiyoró. Bana lokkó bazai zille. Uiye górore hái, gas gusóla hái, bazai ze eille, ende tiyai táke de. Boiyar mele to fori zagói. Ei mosola héndilla. Tuáñrar ki ceñth asé héçe? Mog loiyóre ceñth loi milodde né? Ceñth loi milodde né? Aijja Mog loi miliyóre kiyólla daiya boijjé tuáñrattú Arkanor zominottú? Há? Kene military obinor aitiyar félai félai daiya boijjé? E gorur fuain, bolotor fuain. Tuáñra hókkolla giya goródde naki de asé ki nang hoó, koumore besibolla goródde? Koumor doiyus boni giyói. Bála honnán, bura honnán no siner, iman nai. Allaye hon zagat zaiyóre tiyaito hoiye, honnán ma dóitto, honnán dóitto hoiye, yián de añáttu elóm nai. Koumore keéngori hálak óiyo? Hétolla iín beggún cúri diyóre. Hátiyar zeté din no dóro, ete din tuáñra endilla beizzote ma táiba, morato táiba. Tóile beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Beggúne zibá party uiththé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibár ma hémayot goríbolla kucíc goró. Ibáre izzot dibolla kucíc goró. Ibáre mumikká loi zaibolla kucíc goró. Ibá hailla uitar party, halika party no. Fura koumor party ibá. Híbare dorbodor goríbolla dalal ókkole giya goródde. Aijja 6 bosór foijjonto ibáre hótom goríbolla saádde kiyólla? Tuáñrare besibolla ótode. Besa kina gorí háibolla. Rohingyar besa kina hótom ói giyé goi. Tuáñra ziín niki yá foijjonto duha dór, iín honíkka basi no faribá. Yían yad raikkó. Te hétolla mor bazi ókkol, honó partyre Bormar hókumote no dhora. Arakan Rohingya Salvation Armyre dhora de. Híbare fásek banaibolla hodún munafek ókkol neilló. Tuáñra basi faribá? Honíkka basi no faribá. Beggún hálak ói zaibá goi. Allar wada. Hétolla iín beggún cúri di, beggúne ek rosi dóriyoró zodi tíyot dóile, onorar zomin ankori thaimor mazé onorar átor mazé ai zaibo. Baáror zin dalal ókkol asé, hínore lidar no hoiyó, Ruáingar elómdar no hoiyó. Aijja hínore lidar banaiyóre añárar toba gorí félai de. Dalal tabbere añára lidar banai. Duniyaiye híanoré dase mani loiyé. Hétolla muúntu lidar midar nam no dóriba. Beggún beimanor hándan ókkol ín. Koumoré besibá lagiyé dé. Koumor hókkor insáf dile híanoré tobá goríbar lagiyé dé bar mulukor mazé ítara. Te hétolla koumoré koum boniyoró, insán boni, zodi rait fot dóile, tuáñr beggún fura duniyai tuáñr ódde. Tuñí zodi gulam banot dóile, honó zagar mazé tuáñr rait nái. Tuñí kessú no faiba, eçé tuáñr kessú no ín. Hétolla bazi ókkol miliyar miliyar thiañ ógoi tuáñrar izzot nái. Zeteddin rait no fai, eteddin rait olla kucíc goró. Rifúzir mazé dui foisá loiyóre nizor imanoré besero. Beggún hálak gor. Ín cúri de felo tor giya. Ín cúri de felo. Allaye mana goijjé de yíanoré torok gorí felo. Te hétolla sóiyi usúlor uore aiyóre zodi ham goró dóile, incáallah, baiththá thaimor mazé onorar rait onorar átor mazé ai zaibói. Gulamir sifot félai dibói. Aijja 75 bosór añára gulami thinni didde, añára gulami thinni hían goli giyé goi. Aste aste bonedde koum. Ibáre amottu hótom goríbolla hoto dhoilla fathi dahór. Ín félai do torika. Monsak, monsak, monsayi no. Mujahed zete boni no fare. Hétolla mujahed zetará boinné, banaiya fathi híbare izzot ehteram gorí, nizoré dase fuaine héçe bútore gola di, zodi híbar mumikká loi zodde óile, tuáñrare honókiye beizzuti gorí no faribó, honókiye mari no faribó, honókiye haçi no faribó. Aijja fathi híba no táito buli, Hóda ki kosom, tuáñrare beggún eddók haçiyoró, ar beggún açibe keén golaito. Héttorá na kolo na dine. Biyakkolor hotá hoi hoi, biyakkol ókkolor hotá fúni fúni, nafak ókkolor hotá fúni fúni, koumor ultha ultha abas ókkol dódde. Ín cúri de felogói hotá. Añárattú honó tuáñrar hotá fúna no foré. Beiman ókkolor hotá no fúni añára. Zin mumin ókkol, muttaki ókkol asé, hítarar hotá fúni di. Cótkora 95% beiman ókkol beggún. Alem, zalem, mastor beggún. Etolla manúice basó onora. Hókkani alem ókkolor izzot ehteram goró. Behókkani zin asé, inore lati maro zin tuáñra kintu. Beggún beiman ókkol, beggún biyari ókkol, beggún fet biyari ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.